Bueno amigos, pues como pueden ver, para los que me habían estado pidiendo videos del sonido, de lo que es lo que cuenta el sonido, por aquí pues ya les voy a dejar unas pequeñas imágenes. Cuento con esta unidad principal Pioneer doble DIN, la verdad el modelo no me lo sé. Y en esta parte de acá tenemos el amplificador de los medios, que es Precision Power. Es el 1200.4. Este amplificador traigo 6 medios conectados a este amplificador y la verdad ni se calienta absolutamente nada. Es muy bueno y la verdad está muy amplio, muy grande. Entonces bueno, ese es el amplificador de los medios. Como pueden ver aquí es Precision Power. Sigo trayendo un epicentro, pues ya la verdad medio maltratadón. Por ahí voy a buscar unos stickers para ponerle para que ya se vea chingón. Y vamos a arreglar todo este cagadero que traigo de la instalación, porque la verdad no he tenido chance de arreglarlo. Por ahí tenemos el capacitor de 2 faraudios. Y también tengo este amplificador que mueve el solo bajo. Es el M3B de Digital Design. Y pues por ahí pueden ver el tanque de las bolsas de aire. Y pues ya el cajón con el subwoofer. Bueno, ahí le pusimos el perrito ahorita que estamos, el lobito, perdón, que estamos ahorita calando. Y esa parte. En las partes de aquí de abajo del asiento yo le metí un par de Precision Power gritonas 6,5 y unos tweeters de bala también bastante grandes. Estos creo que son de 100 watts RMS. Y como estas bocinas, para que se den una idea, como estas bocinas traigo 6, 4 en las puertas y 2 aquí abajo. Y pues los tweeters, como les había comentado. Entonces pues prácticamente eso es lo que traigo yo de sonido nada más. Y con eso estamos pegando 145.9 decibeles con 30 Hz, con el cajón a 30 Hz. Entonces pues banda, ese es un poco de mi sonido. Por aquí les voy a estar dejando unas pruebas para que lo escuchen, la voz y también el bajo. Por ahí también les voy a dejar unos clips, ¿va? Voy a poner la prueba del audio, ¿va? Sé que tal vez te hizo sufrir, te hizo llorar, te supo lastimar. Sé que tal vez. Bueno, pues aquí en la parte ya trasera del cajón, como les comentaba, traigo el 15 Zoom Down de 2500 watts reales, RMS como le llaman. Aquí está también el cajoncito y pues aquí se puede ver un poquito el imán. Y pues aquí su tatuaje que le pusimos. Qué lástima que no se vean los colores que son. Ah, bueno, ahí se alcanza a ver. Es amarillo con negro para que combine a lo del carro. Eso sube la temperatura, baby, tu sensualidad. Sin ti, y por eso yo no sé. Y si tú piensas volver. Bueno banda, pues ahí les dejo este pequeño video. Es algo muy corto, sinceramente. Hoy sábado pues no trabajé, entonces dije bueno, déjales grabo el video que me habían estado pidiendo de el sonido. No sé, déjenme sus comentarios si quieren que haga alguna otra cosa respecto al sonido, para echarle ganas y pues ver que si les agrada o no les agrada el contenido. ¿Qué tal les pareció el nuevo intro, banda? Es un amigo y un cliente
que sinceramente no se dedica a esto, pero como vi un video, dijo, no manches, güey, te falta un intro. Entonces también por ahí está mi amigo Sergio, el que nos está haciendo las miniaturas también. También me dijo que me iba a regalar un intro y por ahí estaba un video pendiente con él. Espérenlo, vayan y síganlo a su canal. Está como Sergio O3. Creo que por aquí. Ahorita les dejo una foto. Y también a mi amigo Beto Sánchez y a Fer, el de Vosvagueros. Síganlos, por favor. Tienen contenido muy padre. Y pues hasta aquí dejamos este video. Suscríbanse, comenten y dejen su like. Saludos.